Ebi yaabigamba eriizooba ebiro 18 by'Okwakabiri 2026 obu yaaba ayebembeire ekitambo kya misa eky'okwesiiga eiju n'okutandika ekisiibo aha kereziya eya Nyakibare omuri Eastern Division, Rukungiri Municipality. Father Conrad Atuhaire yaashaba abantu okukoresa ebiro ebi 40 okushabira abanyabuzaare n'abantu boona okuruga omu bikorwa bya sitaane bakajunwa n'okubinga ebyago by'okufa omu maka gaabo. Probably niiwe yoona ou atwire naatuma otiinire kuza omuuka ebi biro makumyana sebo nyabo nooshaba kurangirira eka yaanyu ekika kyanyu bakaruga omu kuraguza bakaruga omu bafumu bakaruga omu kutashoma bakeetiisa bakeefubira tumanya Mukama naagamba naabasaasira. Eka yaanyu etwire eri kubi, abantu baanyu batwire bari kubi, orufu rubaire rubataayayiire. Naayongyera agira ngu okwesiiga eiju ti ky'Abakristo bonka kureka n'okw'abantu boona ahatarimu okushoroora omu diini ngu ahabw'okuba n'akamanyiso ak'okworeka ngu ogwo weena orifa naayetenga embabazi za Mukama. Kyakutangaaza obundi waaba Father naagamba Okweshaara eiju, okusiigwa eiju, tikw'Omukristo kusha, tikurikutunga amasakaramenti kusha. Omuntu weena orikumanya ngu akahangwa Ruhanga, orikumanya ngu ashemereire kuba naatuura omu buzaare bwe na Ruhanga, ashemereire kutandika eri izooba akateerana n'abandi omu kwesiibyakwo, naayesiigwa Eiju naasiigwa eiju kumwereka ninga kweyereka ku n'omusiisi omu maisho ga Ruhanga, ku naayetenga embabazi omuri itwe. Yaashaba abantu okuba entumwa z'okurangirira amakuru marungi g'okujunwa barikurabira omu kushaba, okwesiibyakwo n'okukora eby'embabazi. Haza twetegyereze ebirikutushemera, okutushemera oku arikutwaza omuri ebiro makumyana. Tukimanya traditionally enkingi ninga ebi turikwejunisa ebikwato byaitu eby'okutuhwera okubinga oru rufu orurikuba rutwerekyereriire, okubinga ebi ebirikuba birikuturwanisa, okubinga ebi ebirikututa hare ya Mukama, nitwejunisa ebintu bishatu ebi twahurira omu vangiri nibatugambira, eky'okubanza nibatugambira aha by'okushaba. Batugambira aha kweshengyereza, batugambira aha kwesiibyakwo, batugambira aha kukora obufura. Abakristo abaashoma baagira ngu ebyegyeso by'eri izooba byabeegyesa okusaasira abazigu, okugarukana n'okwirira haihi na Mukama. Byanyegyesa okusaasira abantu, okugarukana n'abangizi bangye, nkakundana nabo. Reero nkareka okubiika aha mutima mbwenu naabasaasira boona abarikunyanga n'abarikumparahaza. Ninyegyesa ebintu bingi munonga ahakuba haine bingi ebi naayega nk'okusaasira bagyenzi bangye, bingi bingi n'amagara gangye. Kandi orunaku rukuru rw'okutandika ekisiibo nitugyeza kweyera haihi na Mukama tukaguma nitumuhurira. Tugyendera omu kwikiriza kwe nitukuratira ebiragiro by'Eklezia. Gashakwa Robert Mugabe ahabwa Tayari West omuri Rukungiri.